Hello guys, jotono wish happy tong. Hello guys, jotono happy Buisu, tongthok Buisu ni sal. Hamalio, hasing tunglamani, hasing tunglamani. So tabok oro mwtai khunani phailaijak ba. Nokni swmai khe aphuru ni megla ni vlog no edit khaile hamba. Phaiphang tei vlog rok khaimaliya khe tabok oro sok phaiwi vlog start khaimani khe tabok chwngbo mwtai rok khuna laigra le mobile se khoroksa toksaijak la. Borok komel hana. So nai tongnai di tabok chwng mwtai rok khuna laiwi nai. Acha. Naigra. एक बार बोलने से समझ में नहीं आते क्या तेरे को? हाँ। उसको ही खाएगा। Mane yo yathre se rajak bai no throt khe jor jaga. Ano. Khon laigra, khon laigra mwtai. Jai ruma tok laigra ne kita saka khe mwtai ri sma sulaigra ne kamiya prasas mwtai ri rok sulai je. Borok rok ni komel ha. Lerwi phaijak ba. Hala liya, hala liya, tunglangmani sama pas maliya bele. Yang boli rojak nai rang na. Itu kolaigra. Botol sa si, koso sa si. Tak hai rogo phai khe saka borok kwrwi khe kaham khe khunui thango ta. जा, जाके नहीं। पहले मैं तब तक ये सब संभालता हूँ, पर्स वगैरह, मोबाइल वगैरह। Thani choklai je. Ja, naha. Dai choklai de. Ini khe bui posa rok jugal tong bai bo. Chwng khe posa rok barok liya. Poisa bai sena barok phai sinai. Alio koltwi koltwi khwnai rok bahai jamra suta sing pai si. नहा जल्दी। Ei, chokra jai ti. Yar ba sikla salai kam tha ba susa susa lai tong kho. Ang jani mobile si ba. Ang jani mobile sinai se. Na sinai se. So guys, ter to mobile la hamba uli. Tabok. Tengba baba ni ri rok nai sulai gra, sujak ba miya pra sujak somaliya ba, tini khe nai sulai gra. Omo subai paiwi oro sukchalo khunui lang khe bangchai o thangwi khunulai bisnai, mane twi chuku hai thang bisnai ta ri rok subai khunui. So ri sulai gra. जो भी आपको देना है, दे सकते हैं। Naibidi bising bangmani baba ni ri, baba ni ri kamwi kambai ya. Halaliya baba ni ri bangmani bisingo. So ang omo norokno phunukmani hinma hamani si do. Naibidi oro thung baba ni ri. Bwkha aram nango. Ha bwkha kwchang khe bwkha santi wng phaibo. Baba ni mung nao hakhe no. Joi Baba Goria. So ta kaisa ri nawi solaiwi sinai. Omono naslai bwskang kwlaino. Oro kwchai ta hamble. So ri nalaha tabok solaiwi gra. So guys, tabok khe mwtai yang ri rok bo sulai bai le hamba. Bono tama ri hona ang bo se siliya ba hai mwtai ri nai no hosi o mwtai belai, mwtai belai rok bo sulai bai le hamba. Tabok oro mwtai khunulai pigra boni pore yang thangna sinai ta. Baba ni oro. Soklai di, khunulai di. So tabok khe sukchalo rogo bo mwtai khunulai bai le hamba tabok khe baba no thangnai tongo baba no. Diya 11 ni mwsa bwsa khunulai bai di. Satung tungmani ha mobile hit wngwi omo ma pai moksa moksa khe mokjak khe. So dara bai sima lai laha bole. Lai gra. Borok sari baisala. Chola, kaham khe khumui thangma. Mani. Satung tongmani mobile hang wng tongla, kaham khe video rok wngliya wng tongha. Laigra tabo. Oh, bwkha tongthokmani, bwkha tongthokmani. Baba ni nog wngkha khe bosor waisa phaijakmani. Hamari kwbang khe oi kwlangjak baba. Mwtai rok khulum bai lai tamo khe, hai phano mwtai bwlai rogo, mwtai omo rang rok je kobo tak bono ma khalai sinai. Satung tongmani mobile hang wngwi video rok ang khai manliya. Ha mobile heat wngwi just thwina. So tabuk khe puja rok finally pailai laha, mwtai rok khulum bai laha. Mwtai bwlai rogo khalai laha, rang kisa kisa masa je chuk masak, omo tika rok bo nalai laha. So, हम लोग का पूजा करके तुझे कैसा लग रहा है? जरा बताना, कुछ दिख नहीं रहा है। कैसा लग रहा है बोल, बता। अच्छा लग रहा है। थोड़ा जोर से बोलना। भाई, अच्छा लग रहा है, पहली बार आया हूँ ना, फर्स्ट बार आया हूँ गोरिया बाबा के पूजा करने, तो अच्छा लग रहा है। मैं उम्मीद करता हूँ कि अगला साल भी इसी तरीके से आएँ, ताकि आशीर्वाद बनाए रखे बाबा जी। चल, थोड़ा इधर उधर घूमते हैं भगवान के चारों तरफ। Ta kisa goriwi hai mwtai rok babano nukya kwdwkma ba nailai phigra. Satung tongmani. गजब बेइज्जती करता है यार। Miya phra. लेने के लिए बुलाता है फिर। Miya phra mela rok kaham khe nai thangmaliya ba tabo mela rok guri lai phigra. O buini juta ya khai koso rok ni ma. Sofa, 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 sofa. Discount. একটা লইলে একটা ফ্রি, একটা লইলে একটা ফ্রি। Mela guri lai phigra mela, mela, mela. চৈত্র মাস। O taklai no stage kisa na se kok ha yang gul shape khe. So guys, miya phoro mela o gairing rok guri nai thangmaliya ba. Tabok khe kisa kasa rok guri nai gra le photo soto bo khaijak hai khailai manha tabok khe free wnglaijak borok. Chalo udhar se. Guri laigra, guri laigra. Mon tangni. हाँ, ले सकते हैं। Satung tongmani. Abo oro kutung abo kasai le tongkho. Taklai ni gairing sera. Amthai wajak rok siswk naithok thali ang phano design le sera. Okhalai phigra, oro photo bujaklai phigra tabok khe. Miya rok se photo ma bujakliya ba. Tak ma bujagwi sinai ka. Chalo tar. आओ, खसकना ना तो चल, चल, उधर चल। ये मोटा है ना, बैठ नहीं पाएगा। गजब बेइज्जती है। Satung tongmani, satung tongmani. देखने रे बाबा, जब जब इसको बोलता हूँ सेल्फी लेने के लिए, वीडियो स्टार्ट कर देता है ये। Nabegedi hi wansa rokno. Photo bulai rwi kwphai tongbai. Borokno swkang borokno sak twi hengjakmani swkang sak thokliya sak maliya ka. Le ror lai phiyok no hi hwi songwi ta dis. Chal, chal na dhup. So, bai rok tabok khe mwtai rok khunui phaiwi akrongwi sal se hai paila do. Phirok phor rogo vlog khai maliya, tamani hwnkhe mobile charge rok kwrwi kha tei mela ni vlog rok no bo edit khaiwi upload khai tong ha khe ba tei mobile rok bo hang wngwi hai halaliya khe camera se on no se khai maliya, on khai phai se hai hang wngwi gajak zigzag rok se tong ha khe ba boni bagwi phirok phuru khai manliya, hwnkhe tabok kisa vlog no end khai rwsnai hin kisa video khai phimani ta. So miya phuru horoni mela ni kok rok kisa ma sanai. Mela tang kwbang nailiya, haphano 1 ghonta haile naile hani 1 ghonta sase kanai de kaya se sisokliya, haphano aswk ni roinjas 1 ghonta hi hai phaikha thangkha hai se kwlai le hando. Tei khas khlaiwi ma sanai je ani subscriber tongnai rokno, ani subscriber tongwi mane wng tongwi ang bai malai phainai rokno belai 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 khe bwkha bai hambai ma rwo, paiphlaiya hambai ma rwo, hambai rwui robai ano aswk khe hamjagwi support khaibaimani bagwi, ang bai phai malai phaibaimani bagwi. Tei khas khlaiwi bo ano sao, Elina Debbarma, bo Bisramganj ni phuhi. Ang nini belai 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 khe big fan hinwi bo ano sao do, khe mwnai nono belai belai khe hambai ma rwo, nwng aswk khe ano support khaimani bagwi. Tei bo mane bo sasing do, boni loge boni ama bo tongkho ta, bo mane ang to aunty hima hosnai, kaki bahai khe ba bai repha mangsnai ta. Khe belai belai khe hambai ma rwo bai no bo tei mwnai no bo. Khe tini ni vlog no oro kheno par lai bai sinai, kwbangma malai phai bai le hando, oro 1 ghonta bisingo phano kwbangma mane sat jon hai rok to malai le ha, oro bisingo rogo handshake nalai le ha, kok salai le ha, kaham de tong, hai de tong, tei baksa buksa bo selfie rok nai thang bai le ha, hai rok ha ta. So aswk ni tini ni vlog aswk kheno par lai bai sinai, so jotono tata, tei support khai bai jadi ano, tei bo kuchugo karjak bai di. So ani video no nai tongwi je subscribe khaiya tongnai rok bo khai rw bai jadi, support khai bai jadi, comment khai bai jadi, share khai bai jadi, noni loge rok ni thani bo hai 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 khe nai bai di, support khai bai jadi, sai ja bai di, status khaisa phano rw ja bai di. So bo bai no ang sawi sabai ya. Hwnkhe aswk narwk lai bai sinai. So jotono hai ni hai, Joy Baba Goria. Aswk narwk lai bai sinai do. Tata, next vlog hai ni hai malai lai phinai.